Bore da, reit. So, dwi wedi cael cadarnhad bod y dechnoleg yma'n gweithio, felly off a ni. Os ydych chi eisiau gadael neges i fi ar unrhyw bwynt yn ystod y sesiwn, dwi'n gallu gweld sylwadau pobl i lawr ochr chwith yr fideo yma, gobeithio. Felly, unrhyw gwestiynau, unrhyw beth sy'n codi, os ydych chi'n clywed fi, please gadwch i fi wybod a gwna i drio cadw llygad ar y ffwd bach yna. So, just cyn i ni gychwyn symud, mae gen i baned bach yn fan hyn, a gobeithio bod chi wedi cael paned bore yma. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Da ni ber drydedd wythnos rwan o fod yn byw mwy yn ein tai, ynde? Ac gobeithio bod chi wedi gallu setlo i fewn i ryw fath o rhythm efo eich sefyllfa penodol chi bore yma. Dwi jyst yn mynd i jecio, mae yna ryw neges bach wedi cyrraedd i fewn yn fan hyn. Reit, dyna ni, iawn, ffain. So'r sesiwn bore yma, dwi eisiau canolbwyntio ar setlo y system. Iawn, ar setlo'r system nerfol ganolog yn y corff. Ac mae hwn yn rhywbeth da ni yn trio wneud trwy yoga. Da ni'n chwarae efo'r system mewn ffordd, achos da ni'n trio dysgu sut i reoleiddio fo mewn gwahanol ffyrdd. So, da ni'n gallu gwybod sut i ddeffro yr system nerfol ganolog, sut i setlo fo, sut i gydbwyso fo. Mae hwnna'n thema mawr sydd yn mynd ymlaen mewn yoga. Ac bore yma dwi eisiau edrych yn benodol ar dechnegau i setlo y system, sydd yn ddefnyddiol os ydych chi'n teimlo lefel isel o bryder, okay? Os ydych chi jyst yn teimlo bod yr anxiety na'n codi ychydig bach, bod eich calon chi'n rasio, bod anadl ella yn teimlo ychydig bach allan o reolaeth. So mae'r technegau fydden ni'n cyflwyno heddiw wedi cynllunio i setlo'r system. Yr anadl yn bwysig iawn pan mae'n dod i hynny. Iawn, mi fydden ni'n canolbwyntio eitha lot ar yr anadl bore yma. Mi fydden ni yn gwneud bach o symud, iawn, fydden ni'n cychwyn efo symud, ond wedyn fydden ni'n gorffen efo anadlu ag myfyrio. Ac os ydyn ni ffitio fe i fewn hefyd bore yma, mi fydd yna bach o orwedd i lawr i bawb ohono ni ar y diwedd hefyd. Felly, nawn ni gychwyn. Dwi am symud yn ôl, fel bod chi'n medru fy ngweld i'n iawn yn fan hyn. A mae'r rhan fwyaf o'r symudiadau fyddwn ni'n ei gwneud bore yma. Mae modd yna i gwneud nhw o'r llawr neu o fod yn eistedd mewn cader. Okay? So, i'r un o chi sydd ddim yn gyffyrddus eto ar y llawr fel hyn, mae'n hollol ffain i chi fod mewn cadeiriau, a fel dwi'n dweud, y rhan fwyaf o'r symudiadau, ddim bob un, ond mi fydd y rhan fwyaf ar gael i chi wneud mewn cader. Ac mi ydw i ar gael wedyn, ar ôl y fideo, allwch chi adael mwy o sylwadau neu gwestiynau o ran sut i addasu rhai o'r pethau yma da ni newydd wneud. Cynnig unrhyw sesiwn yoga, mae'n ofnadwy o bwysig bod ni yn dysgu na ddim rhywbeth i bwsio'r corff ydi yoga. Okay? Da ni'n gweithio efo'r corff a ddim yn ei erbyn o. So dwi'n methu gweld chi bore yma wrth i chi ymarfer. Felly mae'n bwysig iawn bod chi yn cymryd cyfrifoldeb dros eich iechyd a'ch lles eich hun, bod chi'n gwrando ar y corff. Yeah? So unrhyw boen, da ni ddim eisiau unrhyw fath o boen mewn yoga. So mae'n bwysig bod be bynnag chi'n gwneud efo'r corff yn teimlo'n braf ac yn teimlo yn gyffyrddus. Os da chi'n ffeindio chi'n yn dal eich gwynt, neu'n tensio'ch gwyneb i fyny, neu tensio'ch sglydda, neu tensio'ch dwylo, mae'n arwydd bod chi'n gweithio'n erbyn y corff a ddim efo fo. Right? So da ni eisiau dod at bob symudiad da ni'n wneud efo'r teimlad o ymlacio, o allu anadlu, yn esmwyth, a taswn ni'n gofyn i chi wenu, fysa chi'n gallu gwenu yn hawdd yn y foment honno. Yeah? So, triwch gofio hynna wrth i chi symud trwy'r ymarferion. Ac hefyd, jyst i ddeud diolch, wrth gwrs i Menter Gorllewin Sir Gar am fy ngwahodd i wneud y sesiwn yma bore yma. So, dwi wedi bod yn gweithio efo'r Menter dros sawl blwyddyn bellach yn gwneud gwersi yoga trwy gyfrwng y Gymraeg yn ardal Caerfyrddin. A maen nhw'n lot o hwyl, ac dwi yn colli yr holl bobl sydd yn dod i gwersi yna wyneb i wyneb fel arfer. Gobeithio eich bod chi'n gwylio hwn, neu gewch chi gyfle i wylio fy nôl, a dwi'n meddwl amdan bob un o'na chi ac yn edrych ymlaen i'ch gweld chi gyd mewn person yn fuan. Felly, na ni gychwyn. Dewch chi eistedd mewn safle cyffyrddus.
A cyffyrddus yn golygu bod chi'n teimlo bod y cefn ddim o dan unrhyw fath o straen. Yeah? So, os ydych chi isio, allwch chi roi clustog o dan eich pen ôl. Os ydych chi'n eistedd ar y llawr, a mae jyst yn helpu godi'r pelfis ac i sicrhau bod y lumbar curve, be bynnag ydy hwnnw i chi bod o'n bresennol yn eich corff, bod chi ddim yn collapsio nôl i'ch cefn. So, dod i setlo yn y safle cyffyrddus yna. Ceiwch eich llyged os di hynna'n teimlo'n gyffyrddus ac yn oce i chi wneud. Ac os ddim, jyst drychwch i lawr tuag at y llawr. Ac yna anadlwch trw'ch trwyn, os yn bosib, os nad i'ch trwyn wedi blocio bore yma, cymryd anadl hir ag esmwyth i mewn trw'ch trwyn. Ac allan trw'ch ceg. Anadl hir ag esmwyth i mewn trw'r trwyn. Ac allan trw'ch ceg. A jyst cymryd eiliad yn fan hyn i lyncu'ch poer, so llyncu unrhyw boer sydd yn eich ceg. Ac yna anadlu fewn yn ddyfn ac yn hir eto, ac anadlu allan yn hir. Un anadl arall hir i mewn trwy'r trwyn. Ac ar yr anadl allan, dwi eisiau chi deimlo fel bod chi'n gwasgu'ch botwm bol i fewn tuag at y cefn, fel bod chi'n trio gwasgu'r aer i gyd allan o'r corff. Nes ma'ch bol chi'n mynd mor fflat a phosib, mor dyn a phosib i fewn tuag at y cefn. Ac yna ymlaciwch y bol a gadael i'r aer rithro yn ôl i fewn i'r asennau, i'r bol, i'ch brest. Ac yna unwaith eto, anadlu allan, teimlo'r botwm bol na'n gwasgu fewn tuag at y cefn. A dychmygwch hefyd bod chi'n gwasgu ochrau'ch corff i fewn tuag at y canol. So, rili gwasgu'r aer na allan o'r corff. Ac yna ymlacio'r bol, ymlacio'r pelvic floor, gadael i'r aer lenwi'r bol wrth i chi anadlu fewn. Yr asennau, y cefn, hyd yn oed i fyny i'r cyseilia. Ac anadlu allan yn hir ag yn esmwyth, gwasgu'r aer na allan o'r corff. Ac wnewch ddwy anadl arall fel hyn, anadlu mewn trwy'r trwyn. Ac allan, yn gwasgu'r bol i fewn, gwasgu'r aer allan o'r corff. Ac un anadl arall. Ac yna gadael i'r anadl ddod i fewn i ryw rhythm bach sy'n teimlo'n gyffyrddus i chi rwan. Ac os di'r llyged ar gau, agorwch eich llyged. Os ydych chi'n eistedd efo'r coesau di croesi, rhowch eich dwylo nôl tu ôl i chi a newid pa goes sydd yn y ffrynt os gwelwch yn dda. Da ni'n mynd i wneud cylch bach efo fraich dde. So rhowch eich braich chwith ar y llawr tu ôl i chi. Ac yna efo'r fraich dde, dowch â hi rownd blaen y corff i fyny dros y pen ag yn ôl, ac yna gosodwch y llaw dde i lawr tu ôl i chi. Dod â'r fraich chwith i fyny dros y pen ag mynd yn ôl a gosod y llaw chwith i lawr. A da ni'n mynd i newid rhwng y fraich dde a'r fraich chwith. Jyst cadwch chi'ch anadl yn esmwyth. Byddwch yn ymwybodol o sut mae hyn i gyd yn teimlo yn eich corff eich hun. Allwch chi wneud y symudiad yn fwy neu yn llai na be dwi weld yn wneud ar y sgrin, achos dwi eisiau hwn fod yn bleserus i chi. Okay? So os di'n mynd yn ôl yn achosi bach o straen, peidiwch â mynd cweit mor bell yn ôl wrth gwrs. Iawn? R'un un ffordd, os di'n mynd ymlaen yn achosi straen, cadwch y symudiad yna yn llai. A mi nawn ni un eto i'r ddau gyfeiriad. So anadlu fewn ac yn ôl, ac wedyn y fraich arall, ac mi ddwn ni setlo efo'r ddwy law tu ôl i'r cefn. So o'r ochr, mae'n edrych fel hyn. Da ni'n gwthio'r dwylo i lawr i'r llawr, blaenau'r bysedd yn bach o si, geith fod fflat y llaw os di hynna'n fwy cyffyrddus. Ffeindio lift i fyny trwy raidd y pelfis, gwasgu'r shoulder blades at ei gilydd ar eich cefn, codi'ch brest i fyny tuag at y to, a jyst gadael i'ch gwyneb a'ch pen edrych i fyny hefyd. A symudwch y pen ychydig bach yma'n hyn o ochr i ochr, gwneud cylchoedd bach, yn arwain efo'ch trwyn, llenwi'ch brest efo'r anadl i fewn. Ac yna cerdded y dwylo yna,
yn ôl I fewn tuag at y corff, ac troi I wynebu y blaen eto. Un symudiad bach arall yn fan hyn, mae'r llaw dde yn cerdded allan i'r dde wrth i'r fraich chwith ddod I fyny dros y pen, a dod I lawr ar gledr y llaw dde os yn bosib, wrth I ni ymestyn yn braf drosodd i'r ochr dde. Triwch gadw ochr chwith eich pelfis a'ch pen ôl I lawr, ac yn fan hyn jyst troi eich pen, edrych I lawr ac I fyny ambell waith. Os ydych chi'n teimlo bod chi wedi mynd yn rhy ddwfn I fewn i'r stretch, bod chi'n methu anadlu, jyst dewch allan ychydig bach. Okay? Ac yn yr un modd allwch chi restio cefn y llaw ar gefn y pen. Good, ac yna anadlu fewn I ddod allan a drosodd i'r ochr arall. So beth ni'n neud yn fan hyn ydy jyst cychwyn yn practis yoga efo symud trwy'r cefn. Ac da ni'n trio symud y cefn I bob cyfeiriad, so ymlaen i'r ochrau ac yn ôl, a da ni hefyd yn gallu creu twist efo'r cefn. So dyna da ni am wneud rwan, twist bach, breichiau fyny i'r awyr, ac wrth I chi anadlu allan, troi tuag at y goes dde, llaw chwith ar y benglin dde, llaw dde tu ôl I chi. Fel o'n I ddeud ar y dechrau, allwch chi wneud hyn mewn cader, os nad ydych chi'n gyffyrddus ar y llawr. So, cyn mynd i'n unlla, jyst gadwch i'ch coesau fod yn drwm. Teimlwch y pelfis yn gwreiddio lawr I mewn i'r llawr. Teimlwch yr asgwrn cefn yn hir. Reit o coccyx, yr asgwrn na sydd ar dop eich pen ôl, I fyny trwy dop y pen. Ac yna, synhwyrwch y pelvic floor, gwraidd y pelfis. Ac o'r muscles yna, codwch I fyny wrth I chi anadlu fewn. Teimlwch y cefn yn mynd yn hir, ac ar yr anadl allan dechrau troi yn ysgafn y braf tuag at y dde. So, da ni ddim yn fforsio'r cefn, da ni ddim yn iancio'r cefn, da ni'n iwsio'r anadl I fyny o'r pelvic floor, tyfu'n dal, ac yna rownd yn ôl i'r canol. Dod ar breichiau fyny dros y pen, cymryd anadl braf esmwyth I fewn, a troi troma tuag at y chwith. So cofiwch cyn mynd I fewn yn ddyfnach i'r twist, jyst setlo'r coesau gwreiddio I lawr, ac anadlu mewn o wraidd y pelfis I fyny trwy dop y pen, ac ar eich anadl allan, twistio'r cefn yn braf i'r chwith. Ymlaciwch eich sgwyddau, neud yn siŵr bod chi ddim yn croni tensiwn yn eich gwddw ac yn eich pen. Ac yna dod yn ôl i'r canol. Da ni'n mynd I newid croesiad y coesau yna unwaith eto. Breichiau fyny dros y pen anadlu mewn. Ac ar eich anadl allan, plygu mlaen. So, I ddangos hwn o'r ochr eto, mae'n edrych fel hyn, anadlu mewn, plygu mlaen. Just mor bell a sy'n teimlo'n iawn yn eich corff chi. Ac yna da ni'n mynd I symud ychydig bach o ochr I ochr trwy'r cefn. So, dychmygwch bod chi'n neidr, iawn, yn neud I ffordd allan o fasged, a dyna'r math o symudiad dwi eisiau I chi drio I gael drwy'ch cefn. So, mae'n symudiad rhwydd iawn. Triwch deimlo bod eich cefn yn hylifol ei natur. Ddim yn stiff fel plank, mae o fel hylif. Ac mae o'n gallu symud fel hylif. Good, so just ceiwch eich llyged am eiliad falle, cael I fewn i'r symudiad yma trwy'r cefn. Cofiwch am eich anadl, os ydych chi'n teimlo bod chi wedi mynd yn rhy bell, jyst bacio nôl I wneud yn siŵr bod hwn yn bleserus ac yn braf yn eich corff chi. Ac yna, agor eich llyged os dyn nhw wedi cael, dod ar dwylo yn ôl I fewn tuag ata chi, dadwneud y coesau, a dwch I fyny ar eich pedwar. So, rhain sy'n mynd I fod ychydig yn tricky I wneud mewn cader ar hyn o bryd, iawn. Felly mi wna I ychwanegu nodiadau. Os ydych chi'n eistedd mewn cader, mi allwch chi addasu'r symudiad, jyst trio dyfalu sut fysa symud y cefn yn eistedd, ond mi fydd y nodiadau yn cyrraedd fel bod chi'n medru ymarfer wedyn. So dwi eisiau chi plis ymestyn y goes dde allan tu ôl I chi, a jyst symud yn ôl ac ymlaen ar y droed dde. So mae'r droed ar y llawr, a byddwch chi'n teimlo chydig o stretch trwy wilod y goes. Good, ac yna setlo efo'ch sawdl dde yn pwyntio reit I fyny at y to. Dwi eisiau chi ddefnyddio muscles eich pen ôl a'ch muscles craidd yn fan hyn yn y bol I godi eich coes dde I fyny. Ac yna os di hynna I gyd yn teimlo'n iawn, llaw chwith
Yn cerdded allan o'ch blaen i ddechrau, triwch gadw'ch pelfis yn lefel, edrychwch yn syth i lawr ar y llawr o'ch blaen, a codi y fraich chwith i fyny hefyd. A dwi eisiau chi wneud eich hun mor hir a phosib, o'r llaw chwith yn ôl trwy'r goes dde, ac yna gosod y llaw chwith a'r ben glin dde yna'n ysgafn i lawr yn ôl ar y llawr. Ac yn fan'na, dychmygwch bod gennych chi gynffon. Eich cynffon di'ch canol, a symudwch eich pelfis o ochr i ochr. Dychmygwch chi bach hapus wrth i chi wneud hyn. A da ni'n mynd i ychwanegu symudiad y pen, so wrth i'r pelfis ddod rownd i'r chwith, edrychwch dros yr ysgwydd chwith, ac wrth i'r pelfis ddod rownd i'r dde, troi'r pen i edrych i'r dde. A dewch yn ôl ac ymlaen, jyst teimlo i mewn i ochr y corff. Unwaith eto, i'r ddwy ochr, ac yna nôl i'r canol. Lift i fyny trwy'r cyhyrau craidd, ymestyn tro yma y goes chwith yn ôl tu ôl i chi, y droed ar y llawr, a jyst symud yn ôl ac ymlaen trwy'r droed chwith. So, os di o ddim yn gyffyrddus i chi fod ar eich dwylo fan hyn, mae'n opsiwn i chi ddod i lawr ar ddwy benelyn. Allwch chi wneud hynna. A jyst codi'r goes i fyny, yn hytrach na ychwanegu'r fraich hefyd. Ond os da chi'n iawn ar eich dwylo, arhoswch ar eich dwylo. Ac yna stopio efo'r sawdl chwith na'n pwyntio fyny at y to, defnyddiwch eich cyhyrau craidd a cyhyrau penol i godi'r goes na i fyny. Ac yna'r llaw dde yn cerdded allan o'ch blaen a codwch y fraich dde i fyny. So da chi mewn un llinell hir, triwch o beidio colapsio'r cefn fel yna, codwch i fyny trw'ch cyhyrau craidd ac ymestyn o'r bysedd dde na nôl tuag at y droed chwith. Un anadl arall yn fan hyn, gwenwch, ac yna gosod y llaw a'r goes yn ôl i lawr. A tro yma, da ni'n mynd i agor yn brest i fyny trwy'r breichiau wrth i ni dipio'r cefn i lawr tuag at y llawr, ac yna rowndio'r cefn i fyny tuag at y to. A nadlu mewn, gadael i'r bottom ball ddod i lawr, pen ôl i fyny wrth i'ch brest ddod ymlaen. Ac anadlu allan, rowndio'r cefn pen i lawr. A anadlu mewn, gadael i'r bol ddod i lawr at y llawr, teimlwch y gofod rhwng llafnau'r sgwyddau ar y cefn yn gollwng i lawr ac edrych ymlaen. Ac yna rowndio i fyny, ac aroswch efo'ch cefn wedi rowndio i fyny, gwreiddiwch i lawr trwy'r dwylo, tynwch y bottom ball ychydig bach i fewn at y cefn, a cymryd 2 anadl hir ag esmwyth yn fan hyn. Ac yna dod yn ôl i gefn niwtral. Yn fan hyn, dowch chi fyny ar eich pengliniau a camwch eich troed dde allan o'ch blaen. Gadwch i'ch pelfis ddod i lawr ychydig bach ac yna symud yn ôl. Gadael i'r pelfis ddod i lawr a symud yn ôl. So, sori os ydych chi ddim yn gweld reit i dop yn hen i fan hyn. Mae'r stafell ma bach yn fach. Symud i lawr ac yn ôl. Ac i lawr. A dwi eisiau chi aros i lawr tro yma, yn teimlo fel bod chi'n gwreiddio i lawr trwy'r ddwy droed, triwch ganfod lift i fyny trwy raidd y pelfis fel bod chi ddim yn colapsio ymlaen. Good. A dwch eich dwylo i fyny at eich calon. A drychwch chi yn syth o'ch blaen. A jyst teimlo'r ddwy droed yna'n gwreiddio i lawr i mewn i'r llawr. A'r mwyaf ydych chi'n gwreiddio'r ddwy droed, y mwyaf cadarn fyddwch chi'n teimlo yn y coesau, a'r mwyaf ysgafn fyddwch chi'n teimlo drwy'r cefn. A dowch ar ddwy lawr rwan i lawr i'r llawr i fframio y goes ffrynt. Ac yna cerddwch y dwylo nôl, wrth i chi godi fyny ar y sawdl ffrynt, mae'r bodi a traed yn pwyntio fyny at y to. So dwi ddim yn ôl yn bell iawn o fan hyn, ond dwi yn teimlo stretch trwy gefn y goes. Anadl arall yn fan hyn. Ac yna nôl ymlaen i'r lunge, codi nôl i fyny ac dod yn ôl ar eich pengliniau. So gamon ni mlaen tro yma efo'r goes chwith, a jyst symud ychydig bach, pulsio, ymlaen ag yn ôl. So rhoi cyfle i'r hips ddeffro,
blaen yr hips, y cefn. So mae beth braf i wneud hynna mewn yoga trwy'r amser, okay? Jyst peidio lansio i fewn i ryw posture ag aros na'n stiff i gyd. Mae'n llawer iawn gwell i ni fod yn gwneud yn ffordd i mewn ag allan, fel bod y system nerfol yn dod i arfer efo'r syniad o fod mewn ryw ystym penodol. Good. Ac tro yma, aroswch i lawr, teimlwch y ddwy droed yn gadarn iawn ar y llawr. Gweld os allwch chi dyfu gwreiddiau trwy'r ddwy droed i lawr i mewn i'r ddaear. A'r test ydy pa mor ysgafn ydych chi'n teimlo trwy'r cefn. So mi fydd y coesau yna'n gweithio'n galed, mae'n beth da. So da ni'n eisiau colapsio yn y coesau, okay? Da ni eisiau heina fod yn effro mwyn i'r cefn fod yn hir ac yn ysgafn. Ac os di hynna gyd yn mynd yn iawn, codwch y breichiau i fyny dros y pen, ymestynwch i fyny'n hir trwy'r ddwy law, fel bod chi'n dringo'r haff ychydig bach, ymestyn drwy'r fraich dde, drwy'r fraich chwith, yn ei dro. Ac yna dod ar ddwy law i lawr. A camwch yn ôl i fod ar eich pedwar. Ac yna steddwch yn ôl tuag at eich traed, a rhowch eich pen i lawr. So na i ddangos yr ystym. Ella yn eich corff chi bydd y penol ddim yn cyrraedd y traed, mae'n hollol ffain. So be ydych chi'n mynd i wneud, os di hynna'n digwydd, ydy wneud tŵr i'ch dwylo a jyst gosod eich pen i lawr ar y dwylo. Iawn? So ydych chi'n ei reit yn ôl ar eich traed neu hanner ffordd i fyny fel hyn. Ac yn fan hyn, y plentyn, dwi eisiau chi gymryd 5 anadl, a gnewch yr anadl yma mor araf a mor hir a sy'n teimlo'n gyffyrddus i chi bore yma. So efo'ch pen i lawr, unai ar eich dwylo neu ar y llawr, jyst gadael i ganol eich talcen chi wreiddio i lawr, a teimlwch yr anadl lyflu braf na'n llenwi y cefn. So dychmygwch bod gennych chi adenydd ar eich cefn, wrth i chi anadlu fewn, mae'r adenydd yn agor allan yn lledaenu, ac wrth i chi anadlu allan, mae'r adenydd yn meddalu ac yn cau yn ôl i lawr. Anadlu mewn, adenydd yn agor ac yn lledaenu, ac anadlu allan, yr adenydd yn cau yn ôl i lawr. Gnewch hynna 2 waith eto, please, yn eich amser eich hun. Ac yna, dewch yn ôl i fyny i istedd, os gwelwch yn dda. A steddwch efo'r coesau'n syth allan o'ch blaen. Efo'r pengliniau wedi plygu. Yeah? So, o'n i sôn i ddechrau am symud y cefn, a pa mor bwysig ydy o i symud y cefn i wahanol gyfeiriadau. A mae'n bwysig bod ni'n trio wneud hynna bob dydd. Yeah? Achos yn aml, da ni'n mynd i habit yn dydyn, efo'n posture, efo ystym y corff, lle ella da ni'n berson sydd yn rowndio ymlaen trwy'n sgwyddau, mae eraill o'na ni allan projectio lot ymlaen ar pen i fyny. Okay? Da ni gyd efo'n habits bach yn hynny. Ac os da ni yn datblygu practis lle da ni'n symud y cefn yn gyson i'r gwahanol gyfeiriadau mae o'n gallu mynd bob dydd, yna mae o'n gallu helpu ni i ddadwneud y tueddiadau yna. Ond peth pwysig ydy bod ni'n symud yn ymwybodol. So bod ni'n ymwybodol o sut da ni'n symud y corff, o sut mae o'n teimlo, fel bod ni'n canfod y sgil i ddod ar ystym na yn ôl i fewn i gyd bwysedd. So, da ni'n mynd i wneud backbend yn fan hyn, chydig bach o backbend, a wedyn forward bend i orffen, a fydda ni'n dod wedyn i anadlu ac ymlacio. So, dwylo ar y llawr, traed yn gadarn ar y llawr. Gwthiwch i lawr trwy'ch traed, a codwch eich pen ôl i fyny oddi ar y mat. So, dim ots gyda fi pa mor bell da chi'n codi, mae'n ffain i chi blygu'r breichiau, mae'n ffain i'r dwylo fod allan i'r ochr neu yn ôl. Just triwch eich gorau, teimlwch eich cryfder, cymrwch anadl i fewn, ac anadl allan. Dowch i lawr os da chi angen, okay? Os da chi'n gallu aros am 1 anadl arall, gnewch hynny. Ac anadlu allan yn ar y deg bach yn ôl i lawr i'r llawr.
Ac efo'r traed rwan allan o'ch blaen, pengliniau wedi plygu, gafelwch rownd cefn y coesau. Allwch chi ddod ar ddwylo at ei gilydd neu gafal yn y naill fenelyn, be bynnag sy'n bosib i chi. Ac codwch eich hun i fyny'n dal dros y coesau ac yna dowch chi lawr ag ymlaen gan osod y pen lle bynnag mae o'n cyrraedd. Okay? Os di o'n cyrraedd eich coesau, rhowch o'i lawr. Os da chi'n gyffyrddus efo'r pen yn hofran, gadwch iddo fo hofran. Os da chi eisiau rhyddhau y dwylo at y traed, gnewch hynny. Ac yn fan hyn, jyst cymryd rhyw 5 panadl i mewn ag allan. A fydd rhai pobl sydd yn naturiol yn fwy hyblyg eisiau sleidio'r coesau ymlaen ychydig bach. Mae'n ffain i chi wneud hynna, ond be dwi eisiau chi wneud ydy cadw'r bol mewn cyswllt efo top y coesau. Yeah? So bod y cefn yn dod ymlaen yn hir ac yn syth gymaint o phosib. Ac yna setlo i mewn i'r posture, allwch chi symud ychydig bach o ochr i ochr yn fan hyn. Ac yna anadlu mewn, dod yn ôl i fyny i'r canol. A dwch nôl i ista, unai yn eich cadair neu efo'r coesau yna wedi croesi. A da ni'n mynd i wneud 2 ymarfer anadlu. Okay? Un sydd yn dod â mwy o egni i mewn i'r corff, a'r llall i'w gyd bwyso fo yn setlo y corff. Ac ar ôl hynny, mi fyddan ni'n gorwedd i lawr ac yn ymlacio. Felly efo'ch dwylo ar eich pengliniau, da ni'n mynd i anadlu mewn a codi'n brest ymlaen trwy'r dwylo, dod â'r bol ymlaen, edrych i fyny tuag at y to, ac anadlu allan, rowndio'r cefn yn ôl. So mae hwn yn union fel y symudiad wnaethon ni ar y 4, jyst bod ni rwan yn neud o ar yn ista. So rowlio ymlaen ar esgyn y pen ôl, gadael i'r bol dod ymlaen, eich brest ymlaen trwy'r breichiau, edrych i fyny, ac yna rowlio'r cefn yn ôl. A triwch os yn bosib anadlu mewn trwch trwyn ac allan trwch ceg. Cadwch y symudiad yn araf, ond yr anadl yn ddofn. A ceiwch eich llyged os da chi'n gyffyrddus i wneud hynna. Rili gwreiddio'r ymwybyddiaeth tu mewn i'r corff, anadlu mewn trwch trwyn ac allan trwch ceg. Da ni'n mynd i wneud rhyw 20 arall o'r rhain, okay? 20, anadlu mewn ag allan. So just cael ei mewn i'ch rhythm eich hun, dwi'n mynd i anadlu a wneud o efo chi fan hyn. A just enjoywch y dilyniant yma ar anadl ddofn. Mae o'n gwbl naturiol i chi deimlo y symudiad yn tyfu wrth i chi gael ei fewn i fwy o rhythm. Wrth i'r cefn fod i arfer efo'r symudiad, mae o'n naturiol i'r symudiad fynd yn fwy. So just dal i ddefnhau yr anadl yna, i mewn trwch trwyn ac allan trwch ceg. Llyged ar gau os yn bosib a gwreiddio'r ymwybyddiaeth yn symudiad y cefn. Wnewch 5 arall. Ac yn ôl i gefn neutral. Just cadwch eich llyged ar gau am eiliad. Ac eisteddwch yn dawel a just teimlwch i mewn i'r corff. Ydych chi'n medru teimlo yr egni, llif yr egni yn llifo trwy'ch corff.
A weithiau mae hwnnw i deimlo fel chydig bach o buzz neu shifts mewn tymheredd. Ac os ydych chi'n stryglo i deimlo unrhyw beth, dowch eich sylw at eich dwylo, achos yn aml iawn fanna mae o ar ei gryfa. So teimlwch eich dwylo a byddwch â diddordeb mawr mewn pa synhwyriadau sydd yna yn y dwylo. Ella chydig o tingles. Ella jyst rhyw deimlad effro trwy'r bysedd. Ac yna agorwch eich llyged. A'r peth olau un da ni'n mynd i wneud efo'n gilydd ydy ymarfer anadlu cyn i ni orwedd i lawr. So ymarfer anadlu lle da ni'n troi y dwylo i fyny ag i lawr. Iawn? So ar yr anadlu mewn mae'r dwylo i fyny. Ar yr anadl allan mae'r dwylo i lawr. Anadlu mewn, dwylo i fyny. Anadl allan, dwylo i lawr. A'r peth arall i ychwanegu at hynna ydy chydig bach o ddelweddu neu visualisation, sydd yn gallu bod yn declyn pwerus iawn, iawn, iawn. So wrth i chi anadlu mewn efo'r dwylo i fyny, dwi eisiau chi deimlo bod yr anadl yn teithio i fyny yr asgwrn cefn. Ac wrth i chi anadlu allan a throi y dwylo i lawr, mae'r anadl yn teithio i lawr yr asgwrn cefn. So anadlu mewn, dwylo i fyny wrth i'r anadl deithio i fyny'r asgwrn cefn. Ac anadlu allan, dwylo i lawr, yr anadl yn setlo yn ôl i lawr. A cariwch ymlaen efo'r rhythm yna, anadlu mewn, dwylo i fyny, fyny'r asgwrn cefn. Ac allan, dwylo i lawr. A mae croeso i chi anadlu mewn trwy'r trwyn. Ac allan trwy'ch ceg os di hynna'n teimlo yn naturiol i chi. Cariwch ymlaen. So mae o fel bod eich llyged chi, bod nhw wedi cau, maen nhw'n effro ar y tu mewn i'r corff. So o'r tu mewn, mae'r llyged yn gweld yr anadl yn dod i fyny'r asgwrn cefn, a mae'r llyged yn gweld yr anadl ar ei daith i lawr. Ac mae symudiad y dwylo i fyny ag i lawr jyst yn atgyfnerthu y patrwm yna efo'r anadl. Arafwch yr anadl gymaint â phosib heb achosi straen. A bob tro ydych chi'n anadlu allan, rili teimlo'r egni'n ansetlo i lawr tuag at y ddaear. So teimlo'r corff yn mynd yn drwm yn enwedig y coesau. Ac yna wrth droi y dwylo ac anadlu mewn i fyny'r cefn, teimlwch ysgafnder braf trwy'r torso, trwy'r pen, gofod a gwacder ag ysgafnder, ac ar yr anadl allan yr egni'n ansetlo yn drwm ac yn feddal i lawr tuag at y llawr. Gnewch 10 anadl arall fel hyn, please. 10 anadl.
Os ydych chi'n ffeindio chi'n ymbrysio, jyst atgoffa chi'n i arafu lawr, does na ddim bris. Blaswch a mwynhewch bob anadl. I fyny'r cefn ac i lawr y cefn. A lle bynnag ydych chi efo'ch cyfri, gnewch chi'n 2 waith eto, anadlu mewn i fyny'r cefn. Dwylo'n troi lawr, allan i lawr y cefn. Ac 1 waith eto i gloi, troi'r dwylo i fyny, anadlu mewn i fyny'r cefn. Ac allan i lawr y cefn, cledra i lawr ar eich coesau. A jyst eisteddwch yn fan hyn, gadael i'r anadl fod yn ôl i rhythm naturiol. Teimlo'r sgwydden meddalu, teimlo'ch gwddw'n meddalu. Y coesau'n drwm, gwraidd y pelfis yn teimlo'n agored. A teimlad o ysgafnder clir braf trwy'r corff a thrwy'r pen. Fel tasai'r asgwrn cefn fel cylinder tryloyw, so ydych chi'n medru gweld yn syth trwyddo fo. A mae'r cylinder tryloyw yma reit i fyny o'r ddaear trwy raidd y pelfis, i fyny trwy ganol eich corff ac yn tyfu allan o dop eich pen. Gweld os allwch chi synhwyro a theimlo'r cylinder tryloyw yna yn eich corff eich hun. Dal i feddalu'ch gwyneb, dal i feddalu'ch sgwyddau. Meddalwch eich bol. Mae tensiwn yn croni'n hawdd iawn yn y bol, so jyst byddwch yn ymwybodol o hynna yn eich corff eich hun. Ac yna triwch beidio stybio chi'n o gwbl, rili. Jyst dowch chi lawr i orwedd ar y llawr os ydych chi'n dymuno gorwedd. Os ydych chi'n eistedd mewn cader, allwch chi eistedd nôl yn eich cader, mae hynna'n ffain. Jyst wneud yn siŵr bod chi yn ymlacio. So dowch chi i orwedd rwan, please, ar y llawr. A gawn ni jyst ychydig funudau bach o ymlacio efo'n gilydd yn fan hyn. So newch yn siŵr wrth orwedd bod eich cefn chi'n teimlo yn gyffyrddus. Okay? Yn aml fyddai'n argymell i bobl, os dwi jyst yn dangos am eiliad, i orwedd efo'u coesau wedi plygu, so bod y pengliniau yn pwyntio i fyny tuag at y to. A be mae hynna'n neud ydi helpu gynnal gwylod y cefn. So weithio os da ni'n ymestyn y coesau mewn rei cyrff, mae'n gallu achosi straen yn y cefn. So os di hynna'n wir i chi, jyst plygwch y coesau a rhowch eich traed yn fflat ar y llawr. A'r cam cyntaf fan hyn ydi jyst wiglo o gwmpas ychydig bach, os oes angen. Okay? Jyst i ddadwneud unrhyw densiwn sydd ella wedi croni yn y corff ar ôl eistedd. So symud y coesau i'r dde ac i'r chwith. Gadael i'r pelfis symud. A gadael i'r pen hefyd symud o ochr i ochr. Ac yna dowch â chi'n yn ôl i fan sydd yn teimlo yn ganolig i chi ar y llawr. So rwla lle mae'r corff rili yn gallu setlo a gwreiddio i lawr i'r llawr.
Ac os ydych chi'n hapus i adael i'r llyged gau ym fan hyn, gnewch hynna. A jyst dal i fod mewn perthynas gyson efo'ch anadl, so teimlo'r anadl yn dod i mewn ag allan. Yn ara deg braf. Ac yna teimlwch yr rhannau o'r corff sydd mewn cyswllt efo'r llawr. So pa bynnag rannau ohonoch chi sy'n cysylltu efo'r llawr, cefn y pen, cefn y sgwyddau, rwla o gwmpas gwaelod y cefn a'r pelfis, falle'r traed, cefn y coesau, dibynnu sut ydych chi'n dal eich hun. Jyst gadael i'r rhannau yna o'r corff fynd yn drymach ac yn drymach. Efo bob anadl allan, jyst teimlwch eich hun yn suddo ychydig bach mwy i lawr i'r ddaear. Does dim angen i chi ddal eich hun i fyny o gwbl, allwch chi adael eich hun fynd. Allwch chi ymoswng yn llwyr i ddisgyrchiant. Gadael i'r ddaear roid cwtsh mawr i chi. Dyna mae'r ddaear eisiau wneud, dyna mae'ch corff chi eisiau deimlo. So rhowch eich trust yn y ddaear a jyst gadael eich hun rwan suddo a meddalu i lawr i'r llawr. Ac wrth i'r corff setlo, fydd yr anadl dal yn bresennol, ond mi fydd o hefyd yn tawelu. So jyst gadwch i'r anadl na dawelu a llonyddu ychydig bach. I mewn yn ysgafn trwy'r trwyn, ag allan yn ysgafn trwy'r trwyn. Ac wrth i'r anadl lonyddu, mae'r meddwl hefyd yn llonyddu. So cofiwch hynna, mae yna berthynas glos iawn rhwng symudiad yr anadl a symudiad eich meddwl. Os di'r meddwl yn rasio, mae'r anadl fel arfer hefyd wedi cyflymu. Ac os da ni'n gallu dod â'r anadl i lawr i rythm arafach, esmwythach, mwy llonydd, wedyn mi fydd y meddwl hefyd yn ei dro yn ymateb i hynny. So cymerwch funud bach yn fan hyn mewn tawelwch llwyr. Yn mwynhau gorwedd yn llonydd ar y llawr. Os di'r meddwl yn crwydro, jyst sylwi hefyd ar yr anadl. Ac wrth i chi setlo'r anadl yn ôl i lawr, mi fydd y meddwl hefyd yn setlo.
Ac yna, gosodwch eich dwylo ar eich bol, os nad ydyn nhw yna'n barod. A jyst teimlwch lif yr anadl o dan eich dwylo ar eich bol. So mae'r bol ychydig bach fel ton yn codi i'w brig ar yr anadl i mewn. Ac yn setlo nôl i mewn i'r môr ar yr anadl allan. So jyst gadwch i'ch hun gael eich cario gan don yr anadl. Yn teimlo'ch dwylo fel cwch bach ar y môr, yn cael ei chario i fyny ac i lawr. Ac yna, yn ara deg bach, rhowch eich dwylo i lawr wrth eich ochr a dechreuwch symud y bysedd. So mae'r bysedd yn dechrau dawnsio yn ysgafn. A gnewch yr un peth efo'r bysedd ar eich traed hefyd. Ac os ydych chi'n teimlo fel ymestyn, mae'n hollol ffain i chi ymestyn i lawr trwy'r coesau, mynd â'r breichiau fyny dros y pen. Ac yna cyrlio'r coesau i fewn teg atach chi os ydych chi ar y llawr a rhoi cwtsh mawr i'r coesau i fewn teg atach chi. Ac yna rowliwch drosodd i'r ochr. Gadael eich hun gyrlio i fyny mewn cylch bach yn fanna ar eich ochr. A pen ydych chi'n teimlo'n barod, wedyn dowch yn ôl i fyny i eistedd. Triwch gadw'ch llygad ar gau am eiliad os di'n amhosib. A pen ydych chi'n nôl ar eich eistedd, yna dod ar dwylo at ei gilydd a'i rwbio nhw yn sydyn. Triwch gynhyrchu gymaint o gwres a phosib rhwng eich dwylo. Ac yna i gosod nhw dros eich llygad, please. Ac yn y tywyllwch yna tu ôl i'ch dwylo, jyst atgoffwch eich corff i feddalu. Yn y pen, yn y gwddw, yn y sgwyddau, yn y bol, ac yn y coesau. Ac yna agorwch y llygad tu ôl i'r dwylo, dechreuwch ymestyn y bysedd na ar wahân, gadael ychydig o ola dydd i fewn a dod ar dwylo wedyn i lawr ag at eich brest. Dwylo at ei gilydd. Ac i orffen, jyst plygu'ch pen i lawr tuag at eich calon. A dyna ni. So diolch yn fawr iawn i rei o'ch chi nath ymuno efo fi'n fyw bore yma. Mi ddylse'r fideo fod ar gael yn fuan iawn i rei o'ch chi oedd ddim wedi gallu ymuno ac mae ar gael i'w rannu hefyd. So diolch eto i Menter Gorllewin Sir Gar am y gwahoddiad. A mi fyddai nôl mewn ychydig wythnosau efo sesiwn arall, ychydig yn wahanol. Mi fydd yna 2 sesiwn i gyd, felly gobeithio'ch gweld chi eto. Diolch yn fawr, mwynhewch eich diwrnod. Ta-ta!